Es kuv ntseeg hais tias kuv zaj video no tej zaum nws yuav tawm nyob rau hnub vas thib 3 thaum yuav luag txog vas thib 4 los tej zaum mas nws tseem yog tawm kiag rau vas thib 4 lawm thiab mam li tawm los kuv yeej muaj na yom. Txawm li cas los peb sawv daws tau koom mloog ua ke xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom zoo phooj zoo ywg, nyob li hnub no yuav rov qab tuaj tham txog qhov hais tias ci tuaj mus teb niam hli thiab Ntxhoo tus muam no na, los yog tuaj tham txog niam hli tuaj teb txog phauj Maiv thiab niam ntxawm hli nkawd. Yog li no ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, qee koj lub sij hawm caij nyoog tig los koom kuv nyob li hnub no. Hnub no kuj yuav rov tuaj tham lus huab cua, tuaj tham pem rau koj thiab kuv peb sawv daws tau koom mloog tsim kev lom zem, laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Zaj no yog kuv tuaj tham lus paj paws lus sab sij huam, tuaj tham ntuj nrag lus rau koj thiab kuv peb sawv daws tau koom mloog, tham lus hloov pauv tswv yim xwb. Thov kom koj thiab kuv peb mloog los tsuas ua txog kev xav rau koj thiab rau kuv xwb, txhob khaws ua kev chawj kev chim no na yom. Es yog li ntawd tau cem thiab hais hnyav zog rau ib leej tug twg los txhob tu siab thiab no na. Mas yog li no ib tsoom phooj tsoom ywg, raws li uas nim no Ci tau hais ib daim tawm tuaj nyob rau yav tog tsaus ntuj hnub vas thib 3 no Ci kuj tau tuaj mus tawm tsam piav qhia txhua tsav txhua yam rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau koom mloog thiab saib ua ke. Mas yog li no Ci kuj tau tuaj hais tias, teeb meem txhua tsav txhua yam no Ci tsis tau yog tus rhuav no na. Ci kuj hais tias tsuas yog Aib Hmoob Pham Laj Vej Hu los nug, es Ci cia li teb txhua tsav txhua yam rau xwb es tsis yog rhuav no na yom. Yog li ntawd Ci, es peb ua neej ua neeg nyob no es qhov tias lawv hu los rau yus, yus cia li teb txhua tsav txhua yam rau lawv no es puas yog rhuav los tsis yog? Es puas yog tias muab tso rau saum huab saum cua lawm koj cia li qhia rau nws xwb es tsoom Hmoob sawv daws tsis hnov no mas? Sab no ne ua li puas yog los tsis yog? Koj sim coj mus rau cov neeg paub tab hnov xaiv lawv nrog koj mloog seb zaj hais tias yus nrog lwm tus tham es tham txog qhov yus muab Ntxhoo lawv tus muam coj mus sib lo, hais tias Ntxhoo niam tiv thaiv Ntxhoo tus muam xwb, tej zaum Ntxhoo ua neej nrog Ntxhoo tus muam niaj hnub tuaj noj tuaj haus ntawd na. Es koj muab rau nrog lawv tham rau saum huab saum cua na, es sab no puas yog koj muab lawv rhuav los tsis yog? Koj ntshai tsam hais tom koj tshooj ces neeg ho tsawv tsawv koj ces koj thiaj mus hais rau tom Aib Hmoob Pham Laj Vej tshooj. Qhov no ne puas yog? Qhov npa nham thib ob tuaj neb daim ntaub ntawv sib nrauj muaj leej twg thiaj laib? Ib daim yog koj, ib daim yog Ntxhoo, ib daim yog Nais Npab. Es yog cas neb daim ntaub ntawv sib nrauj ho tshwm tias Aib Hmoob Pham Laj Vej thiab? Puas yog koj thiab? Kwv tij Hmoob nej sim nrog xav seb tsis yog Ci no ne ho yog leej twg? Qhov no ces kuv teb thiab kuv hais rau koj tias kuv yog neej yog tsav, kuv pab koj txaj muag kawg no Ci na, koj tseem tawm tuaj mus hais zaj no tib tug xom phij ntsuav poob ntsej poob muag kawg nkaus na. Mas ib txwm kuv tsis muaj lus zoo hais rau koj lawm, ob txij hnub no lawm tod na kuv muaj lus cem koj lawm xwb, kuv yeej tsis tau hais zoo rau koj. Hais zoo ntau zaus lawm, hais zoo los tsis yuav. Ces yog li no ces yuav tau cem thiab, peb ua neej ua neeg nyob no, niag neeg tsis sawm zoo ces yuav tau hais kom hnyav me ntsuj me ntsis thiab. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Yog tsis yog koj ne yog leej twg daim ntaub ntawv sib nrauj na Ci, es xa mus rau nws na. Qhov koj tham koj tias Ntxhoo tiv thaiv Ntxhoo tus muam xwb, es Ntxhoo yuav ua neej nrog Ntxhoo tus muam xwb no tsis yog koj hais, yog leej twg hais? Koj tiag. Koj hais ntag los mas koj tseem hais li cas no na? Ua ib tug neeg nyob tsis tsim txiaj li koj, tsis tsim txiaj li koj, ua cas yuav mus tuaj hais tej zaj xom phij ntsuav, teeb meem koj tsis txaus siab ntuj nram teb teb nram i puag thaum Ntxhoo nej sib cav sib ceg, thaum uas nim no Ntxhoo xua riam xua phom tua khuj koj cas koj tsis hais? Es tsam no koj ho mam xa tej teeb meem no mus rau Aib Hmoob Pham Laj Vej kom Aib Hmoob Pham Laj Vej yuav muab tshaj thiab yuav muab hais rau tej tub ceev xwm tej tswv nroog lawm no. Es sab no ne, puas yog koj ua no mas Ci? Koj puas paub tu siab thaum ub Aib Hmoob Pham Laj Vej twb muab koj cem me cab tsis muaj me cab, niam ntiav tsis muaj niam ntiav, cem ntau zaus sav, ua cas koj tsis muaj siab muaj ntsws li Ci? Tsim nyog paub xav paub tu siab, koj yeej tsis nrog Aib Hmoob Pham Laj Vej tham lawm hos. Tus neeg twg yog ua saib tsis taus yus thiab ntxub yus lawm, zoo li peb cov no na twb tsis hais yuav hu na, twb tsis xav pom nws tus duab thiab yeej tsis mus mloog nws tshooj ib sim neej li lawm hos. Es ua cas hnub no yus ho tseem rov qab muab coj mus ua no, qhov no puas yog koj ua no mas? Nws hu los los kuj yuav tsum yog tias yus qhia rau los qhia rau nws los kuj hais rau nws tias na, li cas los kuv tsis pub koj muab tso saum huab saum cua, yog hnov saum huab saum cua ces yuav muaj teeb meem os no na. Es cas koj tsis hais sab seem no no na? Es cas koj ho nim hais tias koj mas nim tsa tes rau tau ntuj rau av, tab sis mas ua cas koj ho nim no tsis hais tias koj li koj tsis tau tham es lub suab uas qhia qhia thiab hais rau Hmoob Phav Laj Vej ntawd leej twg, tom koj tshooj koj tsis muaj ntsej muag los mus tham, koj lam mus tham rau lwm qhov xwb hos ci. Peb mas poob ntsej muag rau koj kawg ci ib tsoom Hmoob ces peb tsoom Hmoob Thoj kawg. Yog koj tsis ntseeg koj hais tias nim no peb lam dag lam cem koj ces koj mus mloog yawm txiv Qia Dub tshooj na, nws cem tias nej cov Hmoob Thoj na, nej yog nyab yog nus na. Ua cas tsis hais no na. Ces li ntawd lauj, qhov kuv hais koj na, yuav tsum tau paub xav paub tu siab, yuav tsum paub xav txog tej no thiab tsis cem koj xwb, lawv loj xov cem peb tib si hos. Teeb meem yus tsis txaus siab nram ntej nram ntxo yus tsis hais, tso tsam no tsis muaj laij thawj dab tsi tso yus muab coj los mus hais, tos tsis nyoog luag tuaj hais yus ces yuav tawm tsam ib zaj hnyav tas zog. Poob ntsej muag kawg, zaj no yog ib zaj uas siv tsis tau ci. Yog koj tsis txaus siab npaum ko cas thaum uas nim no koj mus nrauj na, koj mus nrauj es koj yuav lub motorcycle li uas nim no Hmoob Phav Laj Vej neb hais koj thov thov tsis kam na, tsis kam ces kuv tsis nrauj li ntag no los as. Tsis kam los yeej yuav nrauj maj mus caum hluas nraug doo ces lam muab qhov ntawd coj los yev, yog li nws tsis muab ces yuav tau rov qab yuav nws ces kav liam lub motorcycle tsis yuav yuav mus yus lauj no ne. Qhov no txoj kev xav ntawm koj ne dab poj nrauj nkag yus ne. Es tseem yuav mus hais dab tsi no? Yus tsis yuav lawm ces ib puas tsav yam tso pov tseg tag nrho hos. Tej lus uas koj hais rau phauj Maiv tej lus no peb cov no peb muab luj tau tag nrho na. Lus sib taug xaiv na puas yog? Muaj li cas los koj taug xaiv qhia phauj Maiv ces phauj Maiv yuav tog nruab nrab ces phauj Maiv mus qhia ncaj ncees ces npaj no niam hli yog neeg zoo ces niam hli tuaj hais ces koj swb, ces koj poob ntsej muag ces koj ntxub phauj Maiv no ne. Sab no muab tham me xwb peb paub ntau os, peb nkag siab tham li mloog li koj tham tias muaj dab tsi niam hli thiab nkawd muaj teeb meem koj qhia phauj Maiv ces phauj Maiv mus qhia niam hli ces npaj niam hli neb tuaj ces neb sib ceg. Ces hais li no ces neb sib ntxub ces koj swb na koj thiaj ntxub phauj Maiv. Yog koj yeej no koj puas ntxub no mas. Txoj kev ua neeg ua neeg nyob tsim nyog tiag, yuav tsum tau hais raws qhov ncaj ncees na, ci na. Yuav tsum hais raws qhov tseeb qhov meej, hais raws li qhov muaj lawm. Peb ua neej ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, sib nrauj tag lawm tsis tsim nyog hnub no mam rov los muab sib rhuav. Qhov koj hais tias nim no thaum thaij thaum neb sib nrauj ntawd tsis pub thaij, twb tsis thaij ne, es lawv tos koj los dhau lawm lawv mam li thaij ne, kev sib nrauj niam npog tau ntag. Es nim zoo dab tsi nej hnub no koj mus tham koj hluas nraug, es ntxhoo lawv niam hais koj ib lo qhov twg tsuas pom teeb meem qhov twg mas yog tawm koj tuaj, teeb meem qhov twg tawm npa nhas ntawm koj tuaj ua ntej ne, puas yog? Muaj ntau npa nhas lawm koj no, neb sib nrauj kiag tag nrho xwb koj twb xa kiag cov pov thawj mus rau xov xwm 52 lawv muab tso kiag ne, koj tseem tias koj uv li cas? Es cov teeb meem no tsis yog koj xa mus leej twg thiaj muaj. Cov teeb meem uas ntxhoo neb sib cav sib ceg muab riam muab phom khuj na, tsis txaus siab nqa kiag pov thawj puag thaum neb ua ntawd mus rau tom tswv zej tswv zos tej tub ceev xwm lawv sawv daws ntag, kom lawv muab txog cai rau yus yuav ntag no pob. Es teeb meem twb txias lawm, kuv hnov lawv hais tias teeb meem twb txias lawm tsheej ob peb xyoos no lawm, ob xyoos no no lawm qhov teeb meem ntawd na, koj mam muab coj los rub teeb meem ua rau hnub no koj puas yog neeg zoo no mas. Tsam no koj xav txog li koj lam ua xwb ho ci. Sab no peb poob ntsej muag nrog koj kawg, yog koj mus hais kiag thaum uas ntxhoo nqa riam nqa phom khuj kiag koj, peb tsis pab thiab peb tsis tuaj koj tog peb tseem cem koj ces yog na, peb yeej yog neeg phem na. Tab sis mas thaum ntawd koj ho tsis hais, nram ntej nram ntxov puag thaum muaj cov teeb meem ntawd koj twb tsis hais, koj twb muab uv muab npog los txog tsam no. Tsam no tso koj tseem xa cov tej pov thawj no mus rau tus ub tus no, thaum xub thawj ces xa mus rau xov xwm 52. Tsam no ces koj tseem xa mus rau Aib Hmoob Pha La Vej. Aib Hmoob Pha La Vej tseem yuav xa mus rau tej nom tej tswv tib si thiab no lauj, tseem hais lus mab lus suav lus ntau yam tso rau saum huab cua no thiab, yog hais lus Hmoob xwb mas tseem qhais thiab lauj. Tseem hais lus mab lus suav kom Ntxhoo lawv raug teeb meem thiab no lauj. Es qhia koj paub tias qhov teeb meem no yog hais tias Ntxhoo raug no ua li koj puas raug thiab, koj puas pom tus Yias Ham uas koj puas hnov lawv hais tus Yias Ham es deev tus me nyuam Hmoob me me aiv puag pem Noov Hej na? Leej twg yog tus mag muaj teeb meem? Tus thaij muaj teeb meem. Koj puas nkag siab li no? Tus thaij yog vim li cas muaj teeb meem? Twg kom nws ho muab thaij ne, nws yog tus muaj teeb meem ne. Yias Ham tsis raug txim, tab sis mas tus thaij raug txim. Es koj puas paub txog qhov no? Koj yog tus thaij es koj yog tus raug ntag hos. Koj tseem yuav tawv qhov twg koj yeej tsis muaj kev tawm tsis muaj kev xuj li hos. Mas kuv xav hais rau koj, tsum, tej no yog tsis yeej vim los yeej yeej vaim, tsis yog tim yus ua ntej tuaj ces teeb meem yeej tsis sawv tsis muaj xaiv muaj lus tuaj. Yog nej nyias nyob nyias, nyias thaij nyias YouTube xwb, leej twg tseem tuaj mus hais ib zaj nkhaus vos tus ntawd yog tus txhaum na. Tab sis mas koj yog tus uas tsim teeb meem tawm tuaj ne, mus hais li ub li no rau tus ub tus no ne, es luag nyob luag dej dawb huv txhuv luag tsis paub dab tsi teeb meem twb tag lawm ces cia tag. Tsuas hnov aib Hmoob pha la vej mas ib sij ib zaj ib sij ib zaj tod tuaj ne. Ces yog li no ces thaum no ces tseem hnov kiag koj nrog aib Hmoob pha la vej tham lawm thiab ces muab neb cov ntaub ntawv sib nrauj coj mus nyeem tib si rau saud ces lawv yuav cas zoo siab rau koj no na. Lawv tsuas muab koj xyuas xwb, twb yog lawv kawg, yog peb cov no mas tseem tshaj tseem ua tshaj no, peb twb tsis hais saum huab cua thiab twb tsis yog hais tso xov rau dig rau nej cov kwv tij na. Hu kwv hu tij tuaj sib tham lawm xwb na ho. Hu neej hu tsav tuaj sib tham tias thaum ntawd koj tsis txaus siab cas koj tsis hais tsam no koj mam hais no xwb ho. Es teeb meem twb tag lawm ces cia tag no ho. Es ua cas tsam no koj mam li tawm tuaj tib tug xom phij ntsuav poob ntsej muag tsawv muaj xam lees tsawv ntag tuaj mus hais mas kev hais kev quaj kom neeg tej teb qhuas qhuas koj. Neeg ntiaj teb hais rau koj hais tias lawv hais li cas lawv twv koj lub siab lawv twv rau koj li cas tam sim no na. Lawv tias tsam no nco ntsoov kawg, taij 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 los meej tsis kam yuav, meej tuaj, meej mus nyob nyob ob peb hnub, meej nyob tsis tau meej rov qab tuaj so kaw taw tag meej rov lawm xwb. Nco ntsoov kawg tsam no nws los kua muag kawg. Neeg ntiaj teb hais li no rau yus ho. Vim li cas peb twb hnov koj hu mus taij taij meej kom tuaj sib yuav koj nim nco nco meej lawm no ne? Kuv hais li ntawd rau koj, es lub neej qhov koj hais tias thaum nej sib nrauj tsis pub thaij tso YouTube, tab sis mas lub neej Hmoob no yog txoj kev sib nrauj lawm sib npog tsis tau thiab txhua tsav txhua yam koj yeej nkag siab zoo. Lub neej nyob saum huab cua YouTube, kuv twb yeej keev hais ntau zaus rau nej lawm hais tias tshuav kiag qhov mus tom hoob nab thiab tshuav kiag qhov yus ib khub niam txiv pw ua ke mas thiaj li tsis thaij tso rau saum huab cua xwb, dua li ntawd rov yav ces thaij tas dua lug. Ces vim li cas thiaj tsis thaij, thaij ntag los as tub sib nrauj koj tseem tsis pub thaij tau li cas? Qhov ntawd xwb thaij tsis txhaum os, tab sis mas qhov tam sim no koj muab Ntxhoo thiab Ntxhoo tus muam nkawd coj los mus tham rau aib Hmoob pha la vej muab tso saum huab cua txhaum os ces os, qhov no koj tsis ntseeg los koj mus mloog, noog cov uas txhob coj mus noog cov ib pauj ib pej, cov neeg ruam li koj thiab kuv wb na. Yeej meem coj mus nug koj cov neej cov tsav uas tas pab li nyas tis pab li nyas thau los yog tus uas txawj kab li kev cai Hmoob tshaj plaws ntag. Tus uas lawv kom nws paub txog laj npiaj kod mais hais tias qhov twg yog qhov twg ntag. Koj yuav tsum nug tias ua li ntawd kev sib nrauj ne, muab thaij tso saum huab cua puas txhaum? Yeej sib nrauj lawm tiag tiag muab thaij tso saud puas txhaum? Ua li no sib nrauj tas lawm tsib rau lub hli no, kuv mam li los mus rhuav thiab tham hais tias lawv cov nkauj muam nraug nus lawv sib tiv thaiv lawv, lawv pw ua ke. Ua li no ne ho puas txhaum? Yog koj tus neej tus tsav los yog koj tus uas paub tab hnov xaiv no tseem tias qhov thaij sib nrauj mas thiaj txhaum, ho qhov koj muab lawv lo mas txhaum hlo li ntag. Koj tuaj ces peb cov tub YouTube no ces peb muab koj cov video lwv tag nrho, peb yeej tsis tshuav ib zaj li na. Ho yog hais tias koj mus hais cov neeg ib pauj ib pej uas tuaj tuaj koj tog li yog aib Hmoob pha la vej xwb mas tsis khwm na. Cov no ces nws tau ntsev yaim ces nws ua raws li nws qhov nws hais xwb ne. Kuv mloog aib Hmoob pha la vej hais lus rau koj mas twb tsis hais khov kho li nrog ib txhia tham ne. Hais tsuag las ne, ua li peb Hmoob hais zoo txiv neej yawg tuag siv sawv ne. Hais li no xwb tsam aib Hmoob pha la vej tu siab rau kuv thiab. Zoo txiv neej yawg tuag siv sawv lawm yawg na. Kuv mloog yawg tham cov lus, kwv tij Hmoob nej tsis ntseeg nej sim mus mloog me. Aib Hmoob pha la vej nrog cov uas neeg dog dig los tias lwm yam neeg tham mas yawg tham lub me suab nrov tse nyaum tsawv ntag no na. Tab sis koj nej sim mus mloog nrog ci tham me. Es li ntawd puas muaj na? Es li no puas muaj na? Zoo siv sawv no kwv tij Hmoob, luag tej los tias zoo siv sawv tuag nruab dej. Nws zoo li ntawd lawm na. Nej sim mus mloog me, nej tsis ntseeg kuv nej mus mloog aib Hmoob pha la vej cov video nws nrog ntau ntau tus tham thiab los mus nrog ci tham me, txawv tiag kwv tij Hmoob. Zoo siv sawv tuag nruab dej lawm ho. Ces nws thiaj tuaj txog. Tej zaum aib Hmoob pha la vej hnov mas nws yuav tu siab os, tab sis hais rau qhov tseeb lawm, qhov no muaj tiag thiab hais lawm na yog. Mas kuv xav hais rau koj, muaj li cas los yuav tsum tau hais li ntawd thiab, lawv txawm hais li ntawd los twb tsis tau mob kuv mloog Ntxhoo hais mas Ntxhoo tseem kev hais kev thov txim, kev hais kev thov txim rau koj na. Yog peb cov no hais peb tsis thov txim rau koj li os. Koj twb hais koj kub npaum no tab sis mas koj sim mloog Ntxhoo hais rau koj me. Ntxhoo tseem muaj pluaj siab hlub koj kawg, kev hais kev thov txim, kev hais kev thov txim rau koj ho. Tseem muab koj hu ua ci, thov txim koj na, thov txim koj na no na. Hais tseem twb tsis pom qab hais tag nrho, tseem hais lus tshee tshee npaum li neb tseem yog hluas nkauj hluas nraug xwb ho. Wb tsis hais li neb yog niam txiv tau pw ua ke tau tsib lub xyoos dhau los hos. Mas kuv xav hais rau koj tias sab no yus yog ib tug neeg ua txhaum thiab muaj li cas yuav tsum tau hais li ntawd. Yog koj yuav nrog lwm tus tham tsis tau txiav thiab tsis tau txwv tias tsis pub koj nrog lwm tus tham na, tau tham tau. Tab sis koj yuav tsum hais raws qhov ncaj ncees tias kuv tham no mas txwv tsis pub muab tso saum huab cua. Yog koj hais xwb ces tau, tab sis yog koj muab tso saum huab cua kuv cov lus no nrog ces yuav muaj teeb meem. Yuav tsum hais li no ho, es ua cas yus cia li yuav mus nim no tham tso huab cua kiag, tham kiag qhov tseeb ntag, hais li ub li no tuaj ntag. Sab no yog ib sab tsis zoo na Ci na. Koj hais tias koj tsis tau hais, koj tsis tau rhuav, tab sis lub ncauj lo lus peb mloog tham tom Hmoob Pha La Vej lub ces yog koj lub ntag, koj tias nws hais li cas teb li ntawd. Qhov no neb twb xam phaj zoo zoo lawm mam li tham ne, ces nws hais li cas koj teb li ntawd, tab sis twb muab tso huab cua ne. Es nws yog nws ib leeg hnov xwb ntag, koj hais puas yog Hmoob ntiaj teb hnov, lub ncauj ntawd puas yog koj hais lawm, koj hais ntag hos Ci hos na. Mas zaj no koj yog tus txhaum ib puas tsav yam li os. Mas kuv xav hais li ntawd rau koj, peb cov Hmoob Thoj no peb poob ntsej muag loj kawg vim rau qhov raug neeg ntiaj teb muab peb cem nyob rau zaum no lawv hais puas peb lub npe, hais tias peb yog nyab yog nus, peb yog neej yog tsav, cas peb tsis hais, peb cia peb nkauj peb muam muab lawv lo li no, muab lawv hais li no mas yog ib sab tsis zoo. Peb poob ntsej muag rau koj loj kawg. Tsim nyog koj yuav tsum tau tsum, tsis tsim nyog koj tawm los mus hais li no lawm. Teeb meem txhua tsav txhua yam twb xaus lawm ces cia xaus. Koj hais tias koj niam koj txiv nkawd nyob zoo zoo raug neeg ntiaj teb raug muab cem huv tib si. Vim li cas thiaj raug lawv cem? Vim rau qhov hais tias nkawd yog niam yog txiv los nkawd khoo tsis tau koj thiab. Koj mus nyob koj nam vias ces koj ua ywj koj siab ces koj tsawm tus ub tus no ywj siab ces yog li no ces npaj no ces lawv thiaj tau muaj qee tus mas lawv tsis cem, tab sis muaj qee tus lawv kuj hais tau tshaj zog me ntsis lawm, tab sis mas ua kuv hais ntawd, koj niam thiab koj txiv nkawd xyov yog hais koj los tsis hais koj, yeej hais tsis tau koj cia. Xyov yog hais koj los tsis hais koj, yeej hais tsis tau koj cia koj ua li no tiag thiab ne. Ces yus xav kom yus niam yus txiv txhob raug cem no ces yuav tsum txhob mus nrhiav teeb meem rau lawv xwb. Yog yus mus nrhiav teeb meem rau lawv ces kawg lawv raug cem los yus nug yus tus kheej tso yus mam li mus nug lwm tus hos. Yus nug tias ua li ntawd kuv puas tau txhaum rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, txhaum rau tsoom Hmoob, ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho raug cem nrog kuv no na. Koj yuav tsum tau xav li no na Ci na, es seb puas yog tim koj los tsis yog tim koj. Es qhov koj niam thiab koj txiv nkawd raug cem ntawd puas yog koj? Yog tsis muaj koj ne ua li nkawd puas raug cem? Yog koj ua ib tug neeg zoo niaj hnub thaij noj thaij haus nyob tha mab da duj diaus li ntxhoo xwb ne ua li ntawd koj ho puas raug cem? Thaij noj thaij haus li yav tas los koj thaij xwb ne ua li ntawd koj ho puas raug cem ntau thiab? Teeb meem twb xaus tas twb ntsiag tas, muaj lwm leej lwm tus los mus tshooj neeg twb mus hais lwm tus tas lawm, yus rov qab mus ua dua thiab na. Mas tsis muaj leej twg li, koj mas tsis dhau ib hlis muaj ib zaj tuaj, tsis dhau ib hlis muaj ib zaj tuaj, ib qho teeb meem tshiab tuaj ne. Sab no es neeg cas tsis cem koj niam koj txiv no? Tim koj ho Ci ho qhov koj niam thiab koj txiv raug cem na. Koj ua tib zoo xav koj na, xav kom ntxaws ntxaws koj thiaj li paub tias qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd raug cem thi kuv. Tsim nyog tu siab Ci, yus niam thiab yus txiv yug tau yus los tab sis lawv tsis paub dab tsi, lawv nyob lawv raug neeg ntiaj teb muab cem tim yus, vim qhov yus tsis tsim txiaj ntag qhov no na. Twb tsis hais koj niam koj txiv xwb, tag nrho lub npe Hmoob Thoj raug cem nyob tib koj tib si. Qhov peb ces kuv cem cem koj no ces vim yog lawv cem cem peb cov Hmoob Thoj thiab kuv thiaj cem koj ntag hos na. Cov neeg uas hais lus rau peb hais tias cov niag tsa nees no los yeej muaj ntau tus lawm, ho cov hais tias nej cov Hmoob Thoj no ces muaj yawm txiv qia dub kiag, ho cov sau ntaub sau ntawv tuaj hais rau kuv los yeej muaj lawm, cov hu xov tooj tuaj rau kuv los yeej muaj lawm thiab. Cov paub kuv ces lawv yeej hu tuaj rau kuv hnyav kawg lawm thiab. Es xav muab hais li ntawd rau koj, es zaj no mas kuv ntseeg hais tias koj tsis tau dim dawb li na, niam ntxawm Hli yuav tsum tuaj tawm tsam koj xwb xwb li na. Koj mas yeej meem